Vní tut. Kristu rvcv́ngcè pè nø mònggàng paqzí pè nvng vhø̄m we. Kristu rvcv́ngcè pè nø nøt tìn tiqkwè dø̄m kèní lutshì yá mì mèpvng vzv̀ng kaq svng dí mv̄nshìe. Wedø dí mv̄nshì sórí vrúm yv́ng svng dvjaqò nìnø vdv́m rvyang móng taq vsvng tiq gǿ di ra we svng yà ngòe. Tiqlv́ngcèí tvp tuqat nìnø vhø̄má mì ang bø̀ng nø mònggàng paqzí pè íe. Ang vl we mvrìng nø vsvng túng laqyà mvrìng mvíni shagúng gvcvt paqzí mvrìng íe. We mvrìng nø wamà gvbà í we vmv́nglv́m wamà nvng gvzà màrúm tvp íe. Kristu rvcv́ngcè pè tvrà dìá mì we shv̀ngkà vsvng mvmeí dvsha ngò we svng mònggàng paqzí pèí táò rvt Kristu rvcv́ngcè pè svng lálv́m dì ráì we íe. Mònggàng paqzí pèí Kristu rvcv́ngcè pè namnam wa di sórí rvlà we svng yv̀ng bǿà kvt muqlàng tvrà di pè wa pè nø ang íe wa ang shvnvng tvptvp die. Shaq pèá, kadø í nø deni høq døngjá vli èríò ma, kayv́ng svng èdi we í ma. Kristu rvcv́ngcè pè. Svra pè nà svng dvtángatnøng, ngà nø bv́ngkà mvchím lùng taq gònglv́m døng we íe. Weyv́ng tukngvm kvt døngjá vli chutnalv́m dètángat we vsvng vl dae. Mònggàng paqzí pè. Nà døngjá welùng cancan èchut nò wvng nø lin mvyǿng we nà tá mèneshì ma. Nà døngjá lùng mèchut nò dv́ngte gvrayí zi we ìshit ìgv̀n rì svng vtoshì mèlún lú ngò. Kristu rvcv́ngcè pè. Døngjá yalùng chutlv́m wà ngòe, inìgø ngà vdèí wa chut màshvla. Ngà vl móng taq chut lú nò vsvng tiq gǿ gø mvvl. Deni tvrà yahwáng taq ngà døng we nø, døngjá yalòng chut lúnlv́m dvbù shv̀ngkà svra pèí ngà svng shèngøt we íe, ang nø vpǿ we tiq pè íe, ang yadang dìlv́m ngà svng dètóng pè íe. Mònggàng paqzí pè. Angí yadang dí dèzv́r we nø màdu. Yadang nø rvgaq tø̀m vsvng tiq gǿ gø mvdi we tiqdang íe. Rvgaq tø̀m vsvng rì di we tvrà í dv́ngte taq yadang dø svre dvkélv́m vl we mvvl. Nà nø ngàí shø̀nkà svng mèta nø dvbù shv̀ngkà svra pè kà ètā kèní mèpvng èshá lú ngòe. Akvt gø ngàí nà svng yv̀ngnøng nø nà góng taq nøt dvshàlv́m tiqkwè nà caq we mví ma. Yalòng nø tvrà yadang taq nøt dvshàlv́m vhǿm pv́ngshì lòng íe. Vzv̀ng kaq yamvdv̀m nøt dvshàlv́m nàhǿm bǿòe. Svre dvké we, svríshì we, bál we, zø̀ng we, cèlwàng dø̄ we, shì ra we, yadv́ng pv̀n nàhǿm bǿòe. Lutlv́m mvvl, ngà nø nà mvdv̀m vbat teng nø mvme pv̀n shá ngòe. Nà nø ngàí shø̀n nò kà tá rà we íe. Kristu rvcv́ngcè pè. Ngàí dvdvm mò we nø ngà góng taqò døngjá yalòng nø nàí èshø̀ nò we svrelv́m rì mvdv̀m svre dvké we íe. Ngà døngjá yalòng chut lúnlv́m dvpvt tvrà ramø dvshàlv́m kadv́ngte vhǿm mò nøng gø ngà màsvreng. Nøngmaq cv̄nshìlv́m Mònggàng paqzí pè vl mvrìng nø wamà gvbà í dø deni mònggàng paqzí nø gvzà te we wamà padø íe. Wedø ínìgø mònggàng paqzí nø vsvng vtóng laqyà rì svng cv̀n we í rvt vtóng laqyà rvcí wa íe. Vsvng vtóng laqyà rì svng vyáshì ràe. Roma 2 tut 3 ciq. Kadø íe wani mònggàng paqzí nø shagóng dvpvt vjú wa láò we í nø shagóng gvcvt paqzí mvrìng rvcí wa íe. Pvlacè dang vháng vlúnlv́m angmaq màdvzaqshì. Paqzí nø vtvng kèní te we wamà tiq lùng dø ínìgø vmv́nglv́m wamà shvnvng í rvt vyáshì ràe. Mènàyáshì kvt nø we wamà nvng tiqrá vmvng ràe. Mungkàng paqzíí nø gønshaq tvrà svng vgá mò nø kv́mnøt tvrà kèní rv́rshì dvzv́l we íe. 1 Timoti 6 tut 20 ciq kèní 21 ciq høq. Paqzí wakà nø vní mv́r vní lap vl we svng vshat ràe. Nvmbat tiq, mvdøng mvman paqzí. Yapv̀n nø Satan kèní pà ngòe. Mvdøng mvman paqzí nø té èsháò, té gvray kèní vsar dvzv́re. Nv̀mpv́ng nv̀mlat 3 tut 5 ciq. Nvmbat vní, dønglòng paqzí. Yapv̀n nø Yehowa kèní íe. Dønglòng paqzí nø té èsháò, té gvray kaq vnvpshìe. Kàshvgup 1 tut 7 ciq. Dønglòng paqzí lún mèyǿ nìnø Vkàng Yesu kaq vpǿ svre nøt v́l ràe. Rvgaq paqzí nø vsvng mvrà kaq chutna lúnlv́m høq dvda mòe. Wervt gvray kaq shaq mvkv́mshì màshvring we kà shø̀ne. Rvgaq tvmò paqzí lap kèní Kristu rvcv́ngcèrì cv̀n we tvrà nø shònglv́m mví pv̀n dø yà ngòe. Mungkàng paqzí nø tvshv́ng shvringshì nø ngà nø battenge wa dvdvmshìe. Angmaqí nø mvme dang mvme shvlē yà ngò nìgø gvrayí kàngé daq lòng té ringe. Nøngmaq gø gvrayí kàngé daq lòng té svre ràe. Kristu rvcv́ngcè pèí nø gvzv̀m dvløt we tiq pè vhǿm bǿà padø nøngmaqí gø vhǿm shìrà we svng vshat ràe. Kadø íe wani akvt nø vle lv̀ngdø̀m rvtø̀ íe. Cáng koqkv́m nø vhapshì sórí vwúshì rvtø̀ íe. Cáng koqkv́m dvgoqnøt nø gvzà rvnaqe. Nøngmaq vkàngpèí shvngøt yà ngì lùng svng vshat ràe. Shvmànlv́m rvt mvdøng mvman we kàtutshú bungá mì wae. Mati 24 tut 24 ciq. Shànshér pvlacèí nøngmaq svng dèdè chaqdvp shø̀n yà ngà lùng svng vshat ràe. Lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq cáng mvshǿl shvngøt vsvng di ràe wae. 2 Timoti 2 tut 2 ciq kèní 4 ciq høq. Dvzv́r Piterí shvngøt yà ngì lòng svng vshat ràe. Satan gvzà tvkv́ngshì nø láshì rvtø̀ íe wae. 2 Piter 5 tut 8 ciq. Càncàn vmv́nglv́m lv́ngat nò nø yùm ràe. Mvshǿl í dv́ngte svng dak rvwv̄n nø rvcv́ngshì ràe. 2 Piter 2 tut 1 ciq. 2 Timoti 3 tut 1 ciq kèní 9 ciq taqò. Mvshǿl svng shvlá dv̀ngwa rø nø dèda mò pán vshat èwáshì. Vle lv̀ngdø̀m rvtø̀ tuq ràe, vjú røtshì ràe. 2 Piter 4 tut 7 ciq. Dønglòng tvrà kèní rv́rshì we. Kristu rvcv́ngcè pè nø dønglòng tvrà kèní rv́rshìvm we svng yøpnv́ng nv́ng pèí yà ngòe. Mungkàng paqzí pè døngjá vli chutlv́m rvt svre dvké we tvrà yadang mví dø dvgá tiqdang v̄le. Wedang nø dvrá dang tǿòe. Dvrá dang nø vtúng cv̀n mvrìng svng tuqv̄me. We mvrìng taq dvrá pè v̄le. Ang nø bv̀nlì shvlá wàò pè íe. Døngjá vli chutna sháò pè í nø mvme gǿ døngjá chutnaòe. Døngjá vlií shvnvl kéò nø dvrū vsvng kaq gø a ngí dvba ngòe. Ang chø̀m nø yayv́ng kèní gvzà màrúm. Vní vshø̀m ming dv́ngte wa rúme. Ang chø̀m taq dvrá pè mvvl dani gø angcè pè vl dae. Ang bø̀ng nø zitnøt vtúng cv̀n pè íe. Ang nø angpè nvng dvchá sháòe. Kristu rvcv́ngcè pè. Dvrá pè chø̀m kaq dí tvrà kadang í ma. Mungkàng paqzí pèí shø̀ nò lùng dìng kvt nø a ngí shø̀ nò lùng vdue wa dvda mò nø rø nòe. Mungkàng paqzí pè tvnuò nø Vháng rvzì welòng èyà ngò ma. Kristu rvcv́ngcè pè dèdè yv́ngshìe. Nàí èyà ngò we rvzì welòng svng relv̀ngvm nv̀mlat ngv̄m wa chø̀m nø dvrá pè chø̀m íe. Kristu rvcv́ngcè pèí dønglùng tvrà là ngò nø dvrá pèí chutchv́ng daq we svng vlǿmshì sórí wá dang cv̀n bǿà. Kadø ínìgø døngjá chut lún bǿngòe wa vlǿmshì sórí die. Inìgø rvzì lvngpv̄ng høq bǿà kvt yà ngò nìnø rvzì nganglv́m nø dvngdv̀ng vkvt nø kakaq dvjaqò nìgø ang kaq vzekvlv́m í we dvchǿng yà ngòe. Svre lú ngì weí dí mvkvmshì. Kadø wáshìlv́m gø mvsháshì rvt svre sórí vdv̀n nø rip dv̀ng wa we svng shø̀ngrv̄n yv̀ng pè Yohan Bv̀nyan ní yà ngòe. Wekvt rvzì lòng svmi poq weí Kristu rvcv́ngcè pè ang gùrgùr gø svmi wa vsor lú ngì. Vlǿmrà mvvl nø svre vdv̀n sórí ripme. Angí ríò we døngjá gø tété vlishì we dǿ mòe. Wekvt ang nø mònggàng paqzí pèí shø̀ nò kà táng bǿngà lòng nø vléng bǿngà wa nø nècì kwingkwing wa vlaò nø ngø̀e. Inìgø mvzíshìá mì nø nøt dvshá yv̀ng ang nøt zø̀ngá mì. Welang taq dvbùshv̀ngkà svra pè tuq atnì. Mvr kúrkúr dø shø̀mná rí sórí dvrøq nø a lò we nø Kristu rvcv́ngcè pè nø yayv́ng pà èwà atnà. Dvtan 2 tut 4 ciq nvng 3 tut 9 ciq Kristu rvcv́ngcè pèí pà vtv́nlv́m mvvl nø rip dv̀ng wae. Dvbùshv̀ngkà svra pè vmv́nglv́m wamà nvmshv̀ng yv́ng èngø dvgvp ngàí tvrà dvtúng nø èdì yaq mì pè mèí ma. Kristu rvcv́ngcè pè ngà ǿngàe. Wekvt dvbùshv̀ngkà svra pèí shø̀mná rí nø vhershì sórí a lòe. Bv́ngkà mvchím yv́ng svng dìlv́m dvtúng ngvpmà we mví ma. Kadø í rvt nø yvdv́ngte vpán dø dønglùng tvrà kèní èrv́lshì ma. Kristu rvcv́ngcè pè ngà nø nøttìn tiqkwè dø̄m taq vjá ngvpmà. Dvbvngshú pè mvtuq pà í nìnø shø̀ng ngvpmà. Angí shèlut dakngà rvtnø íe. Iwe weyv́ng kèní dí mv̀nshø̀ng dvgvp vsvng tiq pè vhǿmshì ráì nø angí ngà svng døngjá chut lúnlv́m yamvrìng svng èdi wa nø mvme kàí èlin rvtnø døngngvtnà we íe. Yayv́ng tuk rá ngà nøng nø rvzì vháng we nvng dv̀ngdv̀ng vkvt we tvrà nganglv́m íá mì rvt dí mvkvmshø̀ng bǿngà. Lóng kachv̀ng gø ngà svng vzeqlv́m wa ngà mvdv̀m vjálv́m wa í rvt svreng nø nipnip vdv̀n ripme. Ngà nø kadø wáshìlv́m mvshángshø̀ng bǿngà. Dvbùshv̀ngkà svra pè mèdètiqshìni nàí nàhǿ mò pè nø mònggàng paqzí pè íe. Angí rvgaq tø̀mrì wa cí ngòe. 1 Yohan 4 tut 5 ciq. Wervt ang nø dvrá dang mvrìng taq noqngǿmshì nø wurgáng taq kèní chutchv́ng we mvshǿl svng tá mvneshì. Wedø í rvt mònggàng paqzí pèí nà svng dètan we taq nà shvngōshìlv́m vshø̀m pv̀n v̄le. Nvmbat tiq, angí nà svng dønglung tvrà kèní rv́lshì dèzv́r lòng. Vní, Kristu wurgáng nø nà dvpvt mvjòrlv́m pv̀n í dvzá rò lòng. Vshø̀m, shìlv́m dang svng nà shèmv̀n bǿì lòng íe. Mònggàng paqzí pèí nà svng èyùm bǿì lòng nø wv́m shìlv́m pv̀n mø̀í. Nà ang kà ètá bǿì lòng nø rvgaq tø̀m vsvng nøt ècv̀n bǿì we íe. Nàí nàlé bǿà, nàléshì bǿì lòng svng shvngōshì ràe. Kadø íe wani gvray dvkv́mkà svng nàlé bǿà, vkàngpèí mvchím pv́ngkà taq ègòngnøng wae. Ngàí nà svng wedø dvtv́ngvpma we íe. Dvciq lvpat yv́ng svng di tvrà nø mvchíme. Tvrà gø mvcǿmme. Lá lú nò vsvng gø cv̀mme. Mati 7 tut 13 ciq kèní 14 ciq høq. Svng mvgv́m we pèí èyùm nø dønglùng tvrà kèní dvkaqshì dèzv́r weí dvgá kaq svng poshì dèzv́r rvtnø tvné eshì bǿì. Vkvt nø ang vyà lòng svng shèngōshì nø angkà svng gø shvngōshì ràe. Wurgáng tvrà dønglùng tvrà dí mvkvmshì ra dø wá mvdaq. Vkàngpè wurgáng svng nø rvgaq shvngbe mvdv̀m vpǿ dø dvdutshì ràe. Shorshor cvr pè vkàngpèí wae. Vdè gønshaq mvpáshì vsvng nø gønshaq vmvngvme. Luka 9 tut 24 ciq. Shìlv́m tvrà dang svng èshø̀r bǿì lòng nø wv́m shìlv́m pv̀n mø̀íá mì. Nàí èláò we dvrá pèí nø nà døngjá chut lú nò we mø̀í, ang nø svng mvchá tiq pè íe. Angí nø døngjá chut nò nø angkàng vmíng kadøwa zí lvlún nì, angcè pè zitnøt vtóng cv̀n pè nø helvyitcè mv̀rshv̀m vl nìgø gvzà vyà we tiq pè íe. Nà svng kapèí gø dvbvng mèlún. Vkvt gø nà nø ngà kà svng mv̀ng èkv́m. Mungkàng paqzí pèí nà svng dètú we nø dvciq lvpat gønshaq nvng dønglung tvrà í we ìshøt ìgv̀n lúnlv́m dang kèní rv́lshì dvzv́r we wa íe. Pà lvjø̄m gø mvvl. Pvlàcè lap taq paqzí kèní pà vjú mvlúnshì wae. Dønglùng svng shá dvzv́rlv́m shvkse kà bung daqì we. Wekvt dvbùshv̀ngkà svra pèí shø̀ nò we kà dìng we svng shá dvzv́r we shvkse kà zv̀n daqì. Wela ngí rvzì kèní svmi gwá daqì nø kà shø̀n daqì. Dvrá lòng ang bv̀nlì svng vlǿmshì rì í dv́ngte nø mvtv́n we lvngpv̄ng v̄le. Galati 3 tut 10 ciq. Kristu rvcv́ngcè pèí kawelùng tá bǿà kvt ang nø mvtv́nshaq ǿngv́mā, kadø ínìgø gønshaq mvlún bǿngà wa dvdvmshìe. Kadø ínìgø shìlv́m wa ǿnge wa nø gvzá ngøe. Ngà nø mungkàng paqzí pè kà tv́ng bǿngà rvt ang dál ni ǿngàe wa nø vkiq lú ngì. Iwe a ngí dvbùshv̀ngkà svra pè svng rø tnò nø, svra pèá, nàí kadø dèda mò ma. Ngà nø mungkàng paqzí pèí yùm we kà svng tang nø cv̀n bǿngà rvt nøt dvshàng nø tø̄nshø̀nge. Akvt ngà gønshaq lún daq ma wa rø tnòe. Dvbùshv̀ngkà svra pè. Nà mvrà gvzà te, nà nø dìlv́m tvrà kèní èrv́lshì nø dìlv́m mví tvrà èdì bǿì. Vrá mamànlv́m nayáshì sórí èdìvm. Kristu rvcv́ngcè pè vtv́ngá mì we. Dvbùshv̀ngkà svra pè ang mv́r dølùng lànggá wáshì nø vhø̄shì we mv̀rshv̀m dvtanshì sórí dvbù nøtní pàmvrá èdìvm. Gvrayí leq dèbvng daq a lòe. Kristu rvcv́ngcè pè nø vlǿmlv́m v̄l rvt nø vtv́ng mv̄nshìe. Kristu rvcv́ngcè pè vtv́ng atnì kvt a ngí mvme gǿ vhǿ mò nø kàtv́ngshì ra nìgø tiqkà gø màtv́nshì ang dí jùr dv́ngte vjère. Kadø íe wani cv́n vléshì bǿì lùng ang nøt taq zv́ngdv̀ng wáshì rvt a ngí làngapmà tvrà svng cancan tuqlv́m lòng wa dvda mòe. Kadv́ngte malé dvgvp a ngí làngapmà tvrà svng tuqatnì. Wekvt wa ang nøt svmaq shø̀má mì ang nø dønglòng tvrà svng tuqatnì nø dvbù sórí vzv̀ng kaq svng dí mv̄nshìe. Nøngmaq cv̄nshìlv́m. Yayv́ng nøngmaq cv̄nshìlv́m gvzà v̄le. Nøngmaq gø Kristu rvcv́ngcè pè dø Shvmán màdvzv́rshìlv́m rvt vshat ràe. Àng nø dvrá dang svng dìá mì. Wekvt àng døngjá tété vlishì we íe. Nøngmaq gø vkàngpè kèní rv́lshàì nø dvrá dang cà nì kvt nø mvrà luq longe. Roma 7 tut 11 ciq. Vtúng laqyà cv̀n mvrìng svng Kristu rvcv́ngcè pè dìá mì padø. Vsvng mvme nø vkup vkang maq mvshǿlrì vtúng laqyàrì svng wa cv̀n we vsvng v̄le. Vtúng laqyàrìí nø gvray mungkà svng vhung í dvzá ròe. Mati 15 tut 3 ciq kèní 6 ciq høq. Akvt nà svng shèlut daqe a lò padø. Rvgaq tø̀m yùm we kà shvngbe nø vsvng tá neshì we svng cà nò nø akvt lún dvzv́rlv́m íe wae. Yalòng nø shagóng taqò nøt vlǿmrà íe. Pvlacè taqò nøt vlǿmrà nø yv́ngshì pv̀n mví. Munggang paqzí pèí shø̀ nò lùng dìng ni nø wa dvda mò dø. Vsvng mvlúng nø shagóng dang taq wa cúnshì nø shagóng nøt cv̀nrìí paqzí nø vdu we íe wa dvda mòe. Paqzíí gønshaq dvtut mvlún we svng nø màdvda mò. Dèdè chaqdvp yv́ngshì lòng svng vlǿmshìe. Nøngmaq nø yv́ngshì pv̀n svng vlǿmshàì we mví. Roma 8 tut 24 ciq kèní 25 ciq. 5 tut 7 ciq. Kadø íe wani yv́ngshì pv̀n shvngbe vmv́nglv́m vrø̀rlv́m wa íe. 1 Piter 4 tut 9 ciq. 2 Timoti 3 tut 10 ciq. Yv́ngshì pv̀n svng vlǿmshì kvt nø vle lv̀ngdø̀m taq svmi mungdv̀n yv́ng dømlv́m vlelv́m wa íe. Døng lòng tvrà kèní rv́lshì kvt nø mvrà døngjá tété vlishì longe. Wekvt èngø nìgø mvzíshìá mì nøt dvshà nø dvyórshìlv́m wa íe. Kadø íe wani gvray wur taq vjam we nø svre vtvng svrelv́m wa íe. Hebru 10 tut 31 ciq. Dvbù shv̀ngkà svra pè mv́rdø nø nøt dvshà padø shànshér pvlacè svng nøt dvshá dvzv́r mvdaq we íe. Epesu 4 tut 30 ciq. Kristu rvcv́ngcè pèí kà vtv́nlv́m mvvl dø nøngmaq gø rv́lshì bǿì kvt vtv́nshìlv́m mvvl long. Vsvng wepè tiqshaqí døng lòng tvrà kèní rv́lshì padø shvngø̀mré gø tiqdvshaqí rv́lshì we v̄le. Galati 1 tut 6 ciq. Wedø mvrv́lshìlv́m vyáshì ràe. Mungkàng paqzí pèí mvmekàí èyùm rvt døng bǿngà wa padø mungkàng paqzí vsvng vtúng laqyà vsvng mvshǿl dvciq gùn cáng mvshǿlrì nø gvray mungkà mvdv̀m vháng dø shvngøt nòe.